Hey everyone, kadukavitum tamisen lang di pinigen niliti takevang matidi amatsi hem up hemarai do ko kamasi hem up endameng po masi hem up chordam ji pu halahai ke hem up rong lo amasi non na penke hem up chor po niliti ke sigit kipwan ji ta hoja chor chipin lang masi idea vilata oh hem ke claim bonte korjang aku hedi jipang umit chat mati ni liki nos ke theklo ni lite ke korjang lang he ta Enong le pin ta thik olo rang han pi tang ke ju rango non chor lek pakela son jo hem upin lum ke he ke a hem up di ingjar lab lo ubai ke chuyi piti don tu soi nang le ola ke ahule jem abi pin bo tang lab bo Kini sani ko bo ola ke okay tahin thum lại đi rồi cắt đấy cái này bắt đầu làm nó không cái Puskat cho yo gari che thap dun lo ni support ta cha mela dun nak ji pase gari pa che thap dun lo che thap dor de det pala ke alam so philo te ko che thap ji pole po train da che thap dun ji tangho che thap dun lo ni le support ke apo pen si che thap dun ama nili porting don lap lo nili ke a train ke lang don ta porting lap lo
kadok kawe tum hanta nili channel la long aki milang bulote subscribe dan tha la pen nang share pi ik tha nilis na mea por ravi pin pensi kabor idun jo mo phi phan padi usmar tum theila te mo phi he pache lang nang bo memory sa phan sini tum da kasemar lo amase nili channel la long nang kalang don bo ma tum phan se me kero pila nang lutum nang ka support don pen nang kalang don vera potsi nili sa me bor ipon bom lo pinia video kelan si kang ton lo tata bye bye.